Sorry, sir, nanglitum, Long Walk to Justice mate la keche kebe parok amen ingthan thetik keng pen kedam labangso kachesong lake pini an kedam ke ni 51 lo. Nijang anatthu nelitum ni 41 pensi patanglo. Lapen non pini dak pu Nihang anatthu dak Sot Recho lake Borjan homosti arlo lo. Sot Recho arong an abangke ni 51 lo. Nelitum pining ve ka bohaji abangke ha Khatkhati Bongrung arongsi boha damji pusi chesiklo. Binong ete pu Hanjanglangso laso tovar kengkeng highway le dampet chok ke chokji pulo seta lapu ta emethang alongri longpat lang lapu Karbi arong erong rong ni ver lang pusi ta pu ta kachihumri ke kenangsot beng tekang no dagi pusi pu ta nelitum nangburpetlo. Lasi Karbi Anglong arlo keche kebe konamana aso pen kopu-an akesung ma pu abangke lapu nanglitum Bokajan arlo kedo atum aphan abang karjujok thotlo lake. Dak atum ke lake chini pamelo. Karjujok thotlo. Lasi Karbi Anglong alongle phelang ilitum kereng nangji aboreng abarsai mo eso issue, issue selet anta dak sining pirthe rure te Karbi Anglong si dobom nanglang pulo tangte laso akemang ke lake paplengvek nangpo. Lapen laso akemang paplengji pulo tangte Karbi Anglong arlo ilitum angbong pen arjap kluk thirthip cheterek repin thithi burbur thithi thireng tereng lapu-an jongsi arjap thipthip pulo tangte laso akemang ke lake plengtelo. Laso akemang kapaplengji aphan lapu-an pi apotsi chesong nangkoklo ma pulo tangte lake non kachari anghoi along kedo atum ke angthin kethe anu kangthong chekrongdet ke mati. Abinong et ke det longri cheraikom nangji pu ke lake ilitum chupu jokphot nangji pulo he. Hadak ke chini muchotlo pu atum si ining kachethe si kachotoi dunlo mati monit atum ke. Seta parlin phaklo. Ipi longri chinghon nangji ho pu ta ilitum si thanthu nanglang. Nangpe aphan chinghon nangji pu ta thanthu nanglang lapu-an ke mati jo. Lapu-an kamatha kelele pusi pu nangkokpo. Kilu ke kali mati abinong he, kilu ke kali seta kamatha kelelelo. Hala anghoi avedet na, arpu avedet na pu laso kachematha an amatsi ipi longri kachinghon aphan abangke ha ingdeng hini alongsi ingdoi choklo. Lasi non lapu-an chesong nangkoklo, lapu-an chesong pensi hala ipi longri kachinghon helo kechengsi kengkam kachijor nangji pu abangke hala aning arlo pilut nangkokpo. Lasi laso aning arlo kapilut chokji aphansi non pini an lapu-an ke itum iduk chinghoi nangkoklo. Lasi ajahak atum kaningje arjulonglo, lagi bo latum ta pusi ningje pu lasi lake kelakji pu abang lake netum ke lake mathalet lelo. Athema akemang plengvek nangji, rat atum aphan aning karong theklong nangji, theklong tungpiklo. Athema kachetong do-an sitame rat aphan ipu arje chelanglo pulo tangte halatum sitame nelitum ahin pen kachechar abang ke komantu si keplengji ma pusi monit atum abang ke kar-iloklo. Lasi laso akemang jongsi plengple pulo tangte kithi ta ning samselo lapu-an si non ke ning alo dokok. Lasi Karbi Anglong rat det aphan sitame choningrilo. Nanglitum ning kethe dotha, ning theklong pen le donon, laso akemang plengvekji pule matha thebot. Un-e dei bo, chokche dei bo. Lason abang ke matha nangnelo kadokave ta. Chokvekji, unvekji, plengvekji pule matha thepnang. Ilitum paplengvek nang. Lahelo itum ahin pen abirta kepi ke. Nang bisar dak lom. Development non bisar alam neli pupo, lake joike alam lo he. Halapu nelitum nathu non tovar asalam lapu Habe Havar mate Hawaipur pu ta pu. Kheroni Chariali pusi pu le he. Bang alam pen lapu nat tovar kasalam do. Atovar ke ikthing lo. Seta atovar ikthing seta kekrong put ke lake bang keche kebe arong saiselo. Lasi a development non claim aretpo, halaso a development ale komatlo chopo ke. Laloi mati. Lasi a development claim nangpo seta laso a development komat apharman lo la charju nangkokpo itum. Nelitum ahin pen ke development claim ri pule puli mati. Claim non. Seta a development avarsai kelong nangji ta ilitum akhei ok ebi si itum si long nangpo. Lasi pu mati. Hala development along le ke kham khedun kali. Lapen development pen non khei kacheraikom la hini angbong kolo abang si paphrang nangji ma pu charju pulo tangte khei kacheraikom si paphrang nangpo. Joike alam pen pangbaram lo pulo tangte Hanserong kenong si paphrang nangji ma, ma tangte biri kangpai si paphrang nangji. Di, biri kangpai si paphrang nangpo. Kali pu tangte Hanserong ke development lo he, varphrokpo arong vangpo, development lo vangphroklo ke di. Seta lake chelong chelong chotelo te. Bi vo phak chotelo te, abidat lo jutkoklo. Lasi itum aphrangsi apai chingpai vetlo, ingkai klinglo pulo tangte Hanserong ma kenong-i kopi ahan ma dak itum ke-i ta lake cholongpo, athe cholongpo. Seta non ke Karbi Anglong abang ke komat apharman lo, Karbi Anglong ke lake thirthedetlo ke di. Lalo. phurkimo chelanglo pulo tangte kedamtang kasorsa ta kali, thang ta kali, muthe ahok alam chethan nangkokpo. Itum 1995 aningkan, 1995 aningkan itum MOU chetoklo. Hala chetokdet pen department ta penang anta nanglelo. Laso department along non langdamlo pulo tangte education department pen ta kuti kuti atangka nanglelo. Laso akuti kuti atangka non kopi apotsi Komol Jain ason son a-Marwari cholongloklo te. Development lo ke di, atangka ke nanglelo ke di, kecholong ke Marwari, Komol Jain pulo tangte, Hanuman Bhandar pulo tangte, kopi ale laso a-development ke ante. Lasi itum rat det ta manghu det aning. Development ke do nangpo ti, seta itum amonit, itum akhei atum si development long nangpo pu abang. Non ke thakthedet ke mati. Thakthedet. Do-an avarsai ta pu ron jam. Ilitum si kelongle pu arong ta dothulang anta. Lason ta dothulang. Lasi, la development pen laso khei kacherakom pu alam ke manghu det aning. Choningrilo labang ke. Sir, isi alam neli. Pirthe ke alam ningje chole chokche, asai klem nangji pu lahelo ya. Lasi kipu ke quality education pu lo kacharli toklang ahinat ke pachingthurpikji pusi kaningjelo mati di. Seta halapu ke lo kethan dam atum abang ke apok angse angse si lo than dam nangji pulo tangte lahai kopi akangthur dono lake. Lo than abang atum aphan ke aning rungji pulo tangte, latum aphan manpeng pi pame nangpo. Latum aphan inghon pame nangpo. Lo than dam atum aphan abang ke kaprek kaprek arpu ta pekpedet nangji. Lo kethan ma kethan ahin si pekvet nangpo. Non ke nangli tame, neli tame, epok angse angse si osomar aphan aningkan ningkan lo than dam nangji epok angse pulo tangte la kosonlo unpo ke. Non CEM Tuliram Ronghang sitame to apok angse to Karbi Anglong charitha to. Apok angse angse charitha.